Yo, miedo ago nami. Miedo ago nami lo. Fien Fien Good nami. afternoon. Good afternoon. Dogbey kple mama o mi banami lo. Mienyi banami. Miakata efien ya. Akpe nami. Be miedo de mianchi efien ya. Akpe. Yo, abale mienya na CEANA radio kple TV nye ya. Ike mieyɔna be CEANA media. Ike nye CEANA ƒe nukpɔƒe yike CEANA ɖo anyi be ne yana ne Eʋegbe dodo natsi ɖe dzi. Ale be CEANA yenye eʋetɔwo katã le America. Woƒe habɔbɔ ta amewo le du vovovowo me le CEANA yame. Ta egba enye ŋkeke tɔxɛ aɖe abe ale mienya na nyitsɔ va yi yike nye memlɛɖagbe míeʋu CEANA media ŋu. Ale be gbe ma gbea CEANA media wodzi ale be enye enu yike woɖo anyi gbe ma gbe kɔsiɖa ɖeka va yi egbe va se ɖe egbea. Abe ale mienya na nane no miasi mieyɔna be Srɔ Eʋegbe or Learn Eʋe abe ale English yevuwo yɔnɛ ene wogblɔnɛ ene eye France yevuwo gblɔna be Apprende Eʋe or Apprende Eʋe. Ta egba yema ta mele afia kple danami ta mereku danami ele gbɔ ta mereku kplɔ mi ne mia ayi dzi wɔnawo dzi na egba. Akpe. Yo, akpe doc. Well, ona be me wonu hi me Dogbey nami ho gaka fien. Good afternoon. Dogbey kple mama o menyi banami. I know I'm going to speak more Ewe. I mean more, that would be the day, right? I'll speak more English and my anglicized anglicized Ewe. Just know that even though I have that, I'm able to teach students to learn Ewe, and they're going to know it more than me one day, you see. Okay, like Efo said, we were here last week. You and me, debuted the CEANA Media TV, which is also, of course, that's the new birth of our Srɔ Eʋegbe. We've been doing it for 3 years. Whether I speak it or not, I taught for 3 years, and it's really good. Let's laugh some. Now, this week is our very first week as such. And we have now grown, actually, into the next birth of CEANA. We went from 3 years of teaching, we were using different styles, the agile learning. So that was very easy. The kids learn, you're going to see some videos of them, and you just love their tonations and everything else. But we did that, and then now with this new birth of CEANA TV and radio, we have really partnered with some very high educational learning facilities. We now have partnered with lecturers and professors from an institution of higher learning, the University of Education in Winneba, Ghana.
And at the end of this day's session, we'll show you some of the old 3-year videos that we had. Egba, we will be very pleased to introduce to you our guest, Nufialaga, the head of department. And this is the head of department of the Ewe Department of the University of Education, Dr. Dogbey, who will tell us more about his group of lectures that we have partnered with and, cohesively tried to do, tell them what we do, how we do it, and how they can please come up and take it to its highest level. Dr. Dogbey is a senior lecturer and head of department of Ewe Education in the University of Education, Winneba. Dr. Dogbey is a trained professional teacher and holds a PhD in literature and anthropology, a master's in the literature and linguistics of Ewe, of this whole thing that makes us who we are. He also has a Master of Education degree in Educational Administration and Management. And he has his, partners in Ghana with whom he will be helping us move to the higher level with what we do now as it's always Srɔ Eʋegbe. That's what we used to say, and it's still that. Doc. You akpe dynamic akpe now. Ta abale dynamic ble the English igbe mana ke mado the flachinami nyama akpera be nyama ta as Yehuga via dego mama dide Eʋegbe ma ha afi miape Nufialaga na gere to ma ha. Ta abale dynamic blana mayakele miadome egba yenye enye Nufialaga le Sukukɔkɔ le Winneba University of Winneba ike abale English yevu yone le University of Education Winneba le Ghana alebe abale da na minoglo na mieje miagome Afetɔ bene mia afie Eʋegbe amo ela be mi pe be Eʋegbe ebubum abala mi sinyicho gbe agbe mievu CEANA media nua miakata mi si be obe United Nations to gbogbombe efe bla ton si gbona gbe la ne egbe adewo mo na ne kecho nwa egbe mo bubuge ta enye vevie de mieji be Eʋegbe na nye egbe ma be o le gba degbe a odo na Eʋegbe le Ghana, Benin kple Togo kple Badagry gake fifi agbe ma boa nene ma mieji me ma gbede mekareji be miagata mi be gbede ao ta ena be CEANA do Eʋe srɔ̃ ya nyi alebe ƒe tɔ̃ ya va yia ne la amo osrɔ̃ Eʋegbe ɖeviwo ke mos Eʋegbe ha fifia wonya le wodo Eʋegbe alebe dana mi ŋutɔa enye amade yike enye abala ogble na star ma yona be alo achiam srɔ̃ ma yona be agile learning ike na kpe be leke amo srɔ̃ me ɖeviwo srɔ̃ me alebe kwa iko ne eŋuwo etsia geke ko atro ŋuwo ko ne ɖeviwo nata srɔ̃ ŋua mai mie no mema alebe gake CEANA media va fia mieji be miakpɔe ɖa be leke mia ana meyiwo ke wo de Sukukɔkɔ abe miaƒe Nufialaga egba ne Dr Dogbey kple Eʋegbetɔwo ife Eʋegbe tɔwo yiwo ke nye ŋusrɔ̃lagãwo le Eʋegbea me le afi ma wota ge ɖe mia dome elabe taflatse miawoe Eʋegbea ɖeko miewoe le abɔdzokpo va ɖo sukuviwo JHS ta miawo mienye
nuya geɖewo ta ye wobe yewoava kpe ɖe mía ŋuti ta ke nye gbedzeanyi ke míana ne Nufialaga Dr Emmanuel Dogbey wòge ɖe mía dome ta mí katã mí ena Dr Emmanuel Dogbey na ava yo woe zɔ Dr Dogbey. Yo akpe mezɔ ɖe mi katã mia ŋu ye medo gbe na CEANA TV selawo kple eƒe radio selawo katã le aƒe kple gbe kple ame yiwo ke le mía kpɔm le online alo streaming le online hã míedo gbe tɔxɛ ɖe na wo. Edo dzidzɔ na mi ŋutɔ be enya ƒomevi aɖewo mía gbɔ le Ghana. Magblɔ be míexɔe alɔ eve ke dzadzraɖo katã le míawɔ be nu yi katã míawɔ nazɔ ɖe ɖoɖo aɖe ŋu adze fiatɔ dze gato hã míede ɖoɖo mawo tome ta akpe na ame katã le tagbe na ɖoɖo ya hafi wo edzi yi ge gake hafi ma dze gɔmea edze be magblɔ nya kpui aɖe tso mía degbea Eʋegbea míaƒe efemegbea ke dzɔdzɔme ŋutɔ kɔ na mí mawu gã ŋutɔ kɔ na mía edze maƒo ŋu tso nu le yi ke wòle le mía gbɔ le Ghana hafi míage ɖe ŋusɔsrɔ̃ me kpli. Magblɔ be míaƒe Eʋegbea enye gbe aɖe yi ke edzɔ kple egbe aɖewo ke woyɔna be Niger Congo cluster of languages wonye gbeƒoƒuwo ke míatɔa ele cours habɔbɔ me yi ke le cours habɔbɔ mea alɔdze yi ke gale cours gbebɔbɔ katã mea woyɔ be gbe ta le gbe ƒe ha gomea Eʋegbe yenye gbãtɔ hafi tsui gbe kplɔe ɖo hafi gbe bubuwo kplɔe ɖo le Afrika gbewo dome. Numa na be Eʋegbe ɖalɔ de teƒeteƒewo le mɔ aɖewo nu. Ne míetsɔ egbea ne ma mígakpɔ be míaƒe gbea wogblɔ le English megbe be egbe me be enye tonal language alo nye gbe yi ke ne wogblɔa edze be nase aɖe ɖe dzi edze be wòaɖe nase ɖe dzi hafi nate ŋu ayɔ nyawo woado nyuie. Tsɔ kpe ɖe nua egbe ya wodze sɔsrɔ̃ gɔmea edzidzi ŋutɔ gake mesia menya be Germania yevuawo alo German yevuawoe le gbea ƒe ŋɔŋlɔ dzesiwo ɖi yi ke míagblɔ be nye orthography ɖi na mí hafi míawo hã míeva edze sɔsrɔ̃ gɔme le suku kple teƒe bubu yi ke míate asrɔ̃ Eʋegbea le vevetɔ le eŋɔŋlɔ gome. Matsui ɖe afi ma ayi dzi be míedo Eʋegbea be leke efonye nuƒola gbãtɔ gblɔe ne be Eʋegbea fia wodom le Ghana ye wosrɔ̃m le suku hã me le Ghana, wosrɔ̃m le Togo le woƒe sukuwo me. Míede Togo hã abe ƒe 4 ɖewo nye va yi ene gake míekpɔ be Eʋegbea le ke míebe wòle le Ghana mele Togo ene ma ta dze be míaɖe afɔ ɖe edzi. Míeɖo Benin dukɔ me wodona Eʋegbe le afi ma yi hã míekpɔ be le yake Eʋegbea le ete ŋu le Ghana mele le Benin dukɔ me nema le woƒe sukuwo me yi hã dze be míaɖo aŋu le ŋu. Le Nigeria dukɔ me le Gbadaglia la yawo mewɔm kura o negbe míatɔ yiwo ke le ƒutagonua wokoe gbea dom le afi mawo ta ŋtsɔ ebe kɔsiɖa yi ke va yi me ene hã míaƒe nufiala ɖeka yi ke nye Apetɔ Hope Dekon eyi afi ma gava wɔ nugɔmekuku ɖe tso enu le afi ma. Ale be ne mewɔ le Eʋegbea le fia nye ma le mía gbɔ le Ghana ŋu ɖeke míagblɔ nye be le University of Education Winneba yi nye teƒe yi ke wole Eʋegbea srɔ̃m le kom le Eʋegbe me. Mí Eʋegbea srɔ̃m le
University of Cape Coast gake ya English gbe yo cho le gba fiam wo gba fiam le University of Ghana gake English gbe yo cho le gba fiam gake na ba le University of Education Winneba ni gba fiam de gba ma le University of Education Winneba gba va suku ma fia e de bla tonvo que fifia nyama ton yene Nufiala la university le gba unfia le sukoma nyama ton ma wa enyenye wo pe HOD afia alo head of department afia enya Dr Dogbey ayo menye Dr Pascal Podo yenye head agba hafi anyama ba hofia de tepe kake ha le department afia le mia le un fian klimi ama tonle yenye Hope Decon Afetɔ Hope Decon yenya mai ka kwana do ponya o jina mi le department a ye amanelia yenya Afetɔ Gabriel Agbamahia ama tonle yenya Afenɔ Cynthia Mallet amadaka galamia doma gake no fian klimi hafi ba hoji jofia yenya Afenɔ Georgina Afafa Sapati miama ton alo miama dema yele department ada ashifia vegbele ko le miagbo ni mere tefa ton le investissement le undergraduate level ta diploma malio certificate malio degree mi wona 4-year degree le Winneba alaba apatamo o medo yenye mayoko bo osro Eʋegbe pipia eli afine be asro Eʋegbe ple English gbe ihali Eʋegbe ple français gbe eli Eʋegbe ple German gbe hali mie sosrom ye vuocho Germania du koma vale Eʋegbe fiam mi vale German gbe fiam pe Eʋegbe le department a cho yijia mi gbama ye mi wan ay kanya Master of Arts ple Master of Philosophy o ma vama ole le Eʋegbe ayo ma afia ma me jefia wo je doctorate degree o le Eʋegbe ay kanya global Doctor of Philosophy wo je o le Eʋegbe le mi agbo ay kemia ma toma ko nu makata jengoy nemecho masters view yo kele mi asifia ple undergraduate view yo kele mi asifia suku bi ba khlama ade alofandre ple nanene alabe amayo katanya mayo ke le first degree woma o nya ma bla amalofa aton bla ashek amalofa aton bla sheke voni e ka so amavere ko ado alofa aden yene mecho masters wala of year mi alofa 100 dege hafi mayokuba yo PhD alo doctorate degree ha wo ho gomo jege ape mayiko over kaklema mavado bonya hadeke na macho akperenwu ala Eʋegbe lele mi agboyin fifia mi dogere won le Eʋegbe le Ghana le kpɔɖeŋu ma tema gblɔ be ame yi ke xɔ sukuvi yi ke ƒe dɔwɔwɔnu dzedze le ŋu le tso yi ke moɖo university katã va ɖo asi negbe aƒe va yi ma Eʋegbe no srɔƒe wotso eye ke miagblɔ be nye valedictorian medzɔ kpɔ be ame aɖe wɔ dɔkɔxɔ 4.0 aggregate medzɔ kpɔ gake dzɔ le department
ma glo pe va ye amabla voton ye first class ye ncho pelechi banto pen ke bla vod adiangba amayo ke mi graduate ha amabla vod ke ye chu Eʋegbe no sopa for first degree ma glo be agbalengonglo de Eʋegbe ma nu ko makuku de Eʋegbe ma pele agbalengonglo e ko mi glo be right na mi nglo agbale vovovo de Eʋegbe ma e ke li mi ma toma ko e hule achumdem nya anya tefe miafo David Abusa adi chava mi agbo fe bayima no afa bayi mala mo ma e kanya 2022 eva mi agbo eva po sukuviao Nufialawo le kemi do me do yo mi wo mi ko do coffee yo ko bana anya tefe Eʋegbe a ele tenu ta la University of Education Winneba miele magbe hem da le Eʋegbe xexle esosro eƒe dekɔnu wɔwɔ ɣeɖuɖu ƒuƒoƒo wɔna wɔwɔ katã le miame ye gbegɔmeɖeɖe kple tɔ katã mi wɔm le afi ma ta nufiafia yi ke mia de tome fia dzebameta xɔe ye mi wɔ ge be miame yiwo ke le gbeta hã miakpe ɖe mia ŋu be nufiafia nazrɔ̃ tu le yi ke miawɔ edegbana li ke ɖe aƒe agali ke ɖe gbea hã be miafo mia nɔviwo yiwo ke le Eʋenyigba dzi hã wo maganye amedzro ne gbe o ɖoɖo ya mi de tome fia mi le klalo ewɔ ge kpli mi ye dzigbɔɖi yi ka hia miakɔ wɔ dɔ ɖe hã mi hia ge tso mia gbɔ alo mi katã mi wɔ ge asi ɖeka le asi me menye nye ɖeka gbɔna ŋua fia ge ɖa o lecture bubu katã le département a wo hã gbɔna gome kpɔ ge le me ta ɖoɖoa takpekpewo dzi ge le mia dome be nu yi ke ame aɖe nava fia ŋutsotso ke miaxɔ tso mia gbɔ yi ke yevuwo gblɔ be feedback be nu ya mi de tome ɖe ame aɖe nanɔ monitam eƒe outcome ɖe eme tso ŋuwo ɖe wonye nu yi ke le mia dzi dema le Ghana dukɔ me fia egbe yi ke tsi tsitre ɖe Eʋegbe ŋu koe nye eblugbe ye le dzeɖoɖo aɖe me meka eta na miatɔ ɖewo be eblotogo hã wowɔ apps ɖo ɖe anyi yi ke tsɔ le woƒe nuwo fiam srɔ̃mee alebe technologicalia woƒe gbe va le de ŋgɔ nɔ ge ne Eʋegbea miame aɖewo miekpɔ gome le Eʋegbea dede Google site me be me yiwo ke bene ge ɖe Google la nate ŋu akpɔ Eʋegbe ƒe akpa ɖe asrɔ̃ le afi ma wònye be language sukui mi le university mi le ye nufiafia dɔ ye nye dɔ yi ke dze ŋgɔ university koŋ ta manyo be nava egbe srɔ̃ƒe fi ko hame le gbɔsɔsɔ me le wo ŋutɔ masegbe ɖe ko ta miede kɔsa ɖe tome ye yɔna be proficiency eyi ke ne nye Eʋegbevia nasrɔ̃ blugbe asrɔ̃ wusagbe asrɔ̃ gegbe akɔ kpe ɖe Eʋegbea ŋu be nanya dodo ko ta miaƒe program ya mietsɔ ga sɔ kple miatɔ ma atsɔ nanewo akpe be ne mi va ɖo be miagblɔ Eʋegbe ŋuti nya miasrɔ̃ Eʋegbea eƒe akpa yi ke miasrɔ̃ le nyaduwo ƒe akpa dzi le gbeŋutise ƒe akpa dzi le kɔnuwo kple nuɖɔnuwo ƒe akpa dzi madzagba gagblɔ nya ma ke gake mazã English gbe Eʋegbea ƒe akpa yi ke miale le grammar alo syntax ƒe akpa dzi Eʋegbe yi ke ƒe akpa dzi miale le literature kple composition ƒe akpa dzi kple Eʋegbe yi ke ƒe akpa yi ke miale le customs and institution hã miemawo katã neva hia miwo dege miaƒe nusɔsrɔ̃ me
be nusianguna deblebo lenya teƒe ma asitɔtrɔ geɖe hiã le ʋegbea nu ye le yi ke ŋgɔdɔwo dze gɔme le CEANA to ƒe akpa dzi hafi mieva míegbɔna tu ge ɖe dzi míewotɔ ɖe tsɔ ge akpe ɖe míatɔ nu hafi agblɔ be ne be kuxia ɖe vava ma yi hã míegasɔ aɖɔe ɖo le kpɔɖeŋu me magblɔ be egba me eʋegbe dom gake le ʋegbedodo ma ame aɖewo tso avenɔ, ame aɖewo tso ŋlɔ, ame aɖewo tso tɔnu, ame aɖewo tso eʋedome ye ame aɖewo tso agave eyi ke nana ge be togbɔ be me eʋegbe dom abe eʋevie ne hã nɔvinya aɖe anɔ eʋedome eyi ke eʋegbea ke dome lea masi tututu ta ehiã be ame yi ke nye eʋedome nufiala le mía domea hã nava de nu me ne mele ŋu ƒom. Ta míaƒe nufiaƒea eʋegbea ƒe alɔdze alo dalẽtwo katã le eʋegbea sia nufialawo tso nutomawo me kloe le départementa. Magblɔ be le nufiafia ma maɖɔ afɔta na mi be ale míedona English gba le Ghana menye nenema wodonɛ le ablotsie ma o. Ta nenye be míeva do yevugbea ƒe akpa ɖewo egbea mesɔ tome na ame yiwo ke taflatse womeva Ghana kpɔ ye míawo le ke míaƒe aɖe sena le eʋegbea dzia nenema míaƒe aɖe sena le English gba hã dzi ke mía nɔviwo ke lé ŋgɔ ɖe asi ne mí hafi míeva gege ɖe megbea woga kpekpe ge ɖe mía ŋu míanɔ enyamawo me dzrom be le ke míawo míegblɔ eʋegbea le Ghana le míawo míedo English gba le Ghana mía nɔviwo ke le ablotsia hafi lé ŋgɔ ɖe asi hafi míele ƒe tɔ va yi hafi míegege ɖe me fia hã wogasi kpe ɖe mía ŋu be ne míeyɔ nya ɖewoa woawo hã nagagbugbɔ ayɔ ɖe English gba me ne wotɔwo be ŋunya yi yɔm míele enye gake míawo míaƒe aɖe sesem ɖe dzi ɖe eʋegbea dzi. Le gonye ma taflatse mekukɔna vie ta magblɔ be le nye nuƒo aɖewo ma megbɔna kɔkɔ ge ɖe me eye ke menye ŋuɖoƒoa wòanye o. Nufialawo katã yi ke le départementa mí katã míesrɔ̃ eʋegbea le undergraduate level. Ta nufiala aɖeke me le départementa fia míagblɔ be enye ame yi ke nye edzrotɔ na eʋegbea o. Le first degree mí katã míewɔ eʋegbea fifia nyanya nye mewɔ English gbe kpe ɖe eʋegbea ŋu Eʋe Ole mewɔ Dr Pascal Kodo hã Eʋe Ole wowɔ aƒenɔ Cynthia Mallet hã Eʋe Ole wowɔ ye aƒetɔ agbemenye hã Eʋe Ole wowɔ enegbe aƒetɔ Hope koe va wɔ Eʋe with linguistics. Ta mí katã mí eɖutu ne gbea ye le masters level hã mí katã mí wɔ masters degree le eʋegbea me ye míaƒe project work alo thesis katã hã mí ŋlɔe ɖe eʋegbea me. Ta mí katã ke le départementa ŋusẽ le mía ŋu le eʋegbea fiafia kple nugɔmekuku kple dɔ ɖe le wɔ le eʋegbea me mie aɖu ne ko maɖe mɔ ne danye na mi hã nɔ ge ɖe me ne dana mi na ge ɖe me ne nya ɖe le sia awɔtso kpe ɖe ŋu afi ma yi dzi. Okay, sorry. Akwe, Nufi, enyabe George nam to George nami into be your hall, programming this request on our behalf. It's exactly what we needed, and I know people wonder why I'm speaking English. But I'm telling you, when we're teaching the kids, I do speak my little Ewe, and they understand it. Oh, you're going to hear something. You'll see them saying something. Their accents are even better than mine. So we are very happy that
and we understand everything you're saying, and we think it's going to be fantastic. And some of these, the old students that we have will hopefully come in and see even deeper. They will even understand more than the very first few people, because we they learn the ABCs and the nuances and how to greet. We don't want a child to come to to meet you, Prof, and just say morning. We Americans or English. No, that's not. We want to say medekuku fiaina. That's the kind of things we've taught them. So when you see them and you hear they say to each other, and the other one says, medekuku indi nawo, indi efwa. You hear the now, but you can tell that your child is learning something, and they have. So we just want to really thank you for doing this for us. And from some of the other discussions that we've had, we know that you're really, really going to take us higher. We really thank what other group of lectures are, next week. One of the things I wanted, but I think what video there, video. Mabado Banyado. Gakanabado ha. Makoga and Yaklamiato Miakwe. Alabama Hagafia affodomi affodopomicho lake mia our doclimium. Tanabado come Yakoga. Choicia. Choicia, but no software. Manamikatanya Jimagaru. Tammy Wavu. Do a voli, Miruna. Never don't have a father. Me and my video, Choga Afiami, Long Fafiami. Ye, Musa Papa Agaka. Le Maya Basosroma, Missona to Nua Naoma. Ye, le me a Vaudoma. Vuvokla Erudu, Hajiji, Onya New York, Mamichinado. Yeneba make Maduchunanuma or Obraba Ama Foka. Ta should have been a Wola Akpenami, no Hajimnami, ye the view no yadum. To Mamma, Miss Rockback, Clever Cornwall. Nemila no fiam, ye a Harova Gadama, Bamia Weber, Nuika some Nusolaola, Nali Kadoma, near Bonamaha Degalema. Ye let me abo the month of every education now. Now do for Mamletoma, about undergraduate now. Miafuga adovu, evu afu, miana miajo. A man in social akpade. I love Elabona Agbalangono, Alabana, never do Jeremica Vaolea, Ajaba over Vignania, Najela Fima, ye aje to Vopo, Verudu, Hajiji, Pelundo do ma, Tamifiano Mao, the Vioha. La mia tamaga miga vo mi bona fuchuga mi agbo gbaraka le tiaji yako we kemie de natunara azaha le mia shikum mi duna pa shape aba department na magba mi yemi duna za kosha daka yemi duna eveza azadudu anu le mafun mi duna za apalachi adama alo palachi adrama ta azadudu ma ƒonu dodo atɔshilao agbedelawo kple ʋedɔwɔla ɖe sia ɖe le ke wodo nu ya mi ɖe ne fiana ʋenuɖuɖuwo sukuviwo ɖa ŋu vovovo galadze kple akple ƒe ha vovovo woɖanɛ kple all the gastronomy alo delicacy in Eʋe wowɔnɛ kɔ fiana. Ayumaha level the shadow ponavu. First level 100 view, 200 view, 300, 400, master's view, Odovu, Alo Chovu, Pona, Onyamoja Kadon. Onyan le department eke Marakamapomo Adidio. Ye, a fiale, a see above Vanusalo Fiana,
ye nyɔnu fia kpe ɖe te ɖe mi lia be Eʋe dukɔ ne le département mayɔ míaƒe lettre aɖewo ŋkɔ matsɔ woƒe nɔnɔmetatawo afia mi ɖewohĩ mía dometɔ aɖewo adze si wo akpɔ wo kpɔ le Ghana mafia wo gbã wo dometɔ aɖewo mi hafi ne ma Deve ma show slide aɖewo ne ma fia wo mi nufiala ke mi dɔ ge kple nufialaga ke mi dɔ ge kple wo dometɔ aɖewo malo le slide no ava dziƒo vi ɖe ok ne mi kpɔa nye ŋutɔ nye nɔnɔmetata ye ma nye ŋutɔ gava le afi ma nye ma ba edzedzem mi kpɔkpɔm o aƒenɔ Georgina Sapati hafi Afetɔ alo Dr Pascal Kpodo ame ke adze le slide dzia ok nye ŋutɔ ganye ma wo gakɔ da ɖe me Afetɔ Gabriel Agbemehia Afetɔ Hope Decon kple aƒenɔ Cynthia Mallet magblɔ be ne mi kpɔ Afetɔ Hope Decon ele avɔ ɖe me nye ma be slide dzedze le mia gbɔ I want to show it. Okay. Magago ashia slada no jela mashamana ana akpo over picture ona je mi akpo don't hear ne be break le mi vai trouble ta magloba mi sute le Eʋegbe ƒe ŋusɔsrɔ̃ ƒe nufiafia kple amuadzi miazɔ Eʋegbe na ayi ŋgɔ mi sute be miakpa asi ɖe mia ŋu wɔɖe zɔ wo gbɔna le Ghana be Eʋegbea ede ʋe de blu fifia mi asi kpe ɖe mia ŋu be wòade ʋe ade blu agada ablotsi ade xexea me katã be woanya be dukɔ ɖe li nye nuteƒewɔla kutrikula ŋusẽdolawo yiwo nye ʋeawo le nufiafia ƒe akpa dzia mi Eʋegbea sɔsrɔ̃ gɔmedzege tso mi Eʋegbea gɔmedzege tso abɔdzokpo ma gblɔ ne ma from the very basic level to yeah yemi gbɔna yemi fiafia gbɔna gɔmedzege tsoe mi dzesidege ŋɔŋlɔ dzesiawo gbã alo alphabetawo gbã alphabet ɖe sia ɖea yɔyɔ nɔnɔme le esi nɛ dzɔgbenyuitɔe le mi Eʋeawo gome miaƒe gbea English yawo yɔ be phonemic language phonemic language be nenye be ne yɔ ne kpɔ ŋɔŋlɔ dzesi ɖea le ne yɔe ne makoe wo gaŋlɔnɛ hã megbɔna ema me ɖe ge le dometsotso kpui aɖe yi ke míexɔ ge fia megbɔna eme ɖe ge nyuie le dometsotsoa megbe ta míaɖɔ le alɔ te vie afi mi gayi dzi akpe George, dan le mute. Akpe na mi.
Ta Eba me break. Let's start to break out. Okay. Music agbada. Egbona. Ta Maraku miakpo enviade fia alabe edode miewo vayi. Sukuvio peng srɔsrɔ de vayi abala miegble na miedio mia afie dewo ne miakpo ne miakpo ale sukuviawo ten srɔ̃ eye wontɔ ten eko enyawo kɔkpe ekɔ fefe ne amewoe ta meɖe kuku mia ayi didideme vie alo mia take a short break vie alebe ne mietrɔ gbɔ ko la ne mia akpɔe ɖa be leke miekpo ɖeviawo alo nusrɔ̃la yawo ƒe wɔnawoe hã leke miekpɔwoe hã ta yo mereku ke miegbɔna kpie yo akpe. Miedogbe nami. We greet everyone. We are Srɔ Eʋegbe or Learn Eʋe, a part of CEANA. CEANA, having realized that language is an integral and important part of the culture, the Ewe culture, has decided to institute a class that will train Ewes and others about the Ewe language. So for the past 3 years, some volunteers have come together to curate a class for Ewes. And as has become the tradition, during the CEANA convention, the class members come to showcase what they've learned throughout that period. And there is an important observation. The United Nations estimates that by the year 2040, about 70% of the languages that we speak now on planet Earth will disappear. And this is because people are not teaching their children these languages. So we feel that CEANA's resolve to do this work through the Srɔ Eʋegbe program is a good way to ensure that the Ewe language will not go extinct by that estimate that the United Nations has given. So, Oglonabe is a wuza togbo konilena, meaning that to measure something, you need to take it to the scale. So here are the students coming to what they've learned so far. So over to Auntie Mary to take us through a short. Thank you. Akpe. Auntie Mary. Well, welcome everybody. All the students. As Doug said, this is our 3rd year, and it's been very interesting. Students know, if you watch the last 2, they know the alphabets of the
language. They know the numerals. They know the number of alphabets that are in there and how many vowels and all that. And we have really learned some of the intricacies of spelling and the way things sound. Today we have a continuation of something that happened last year. One of our students got to Ghana and was very well welcomed. This is a continuation. Isaac, you may start. Hey, novinye, afika imiecho. Oga miecho ketashigame. Nuka imie vawole asiame. Mie vai ple, koklovivi ple, agbeli. Nuka imie numa woge. Mie si oa, Evebeto wa katale, Chechiame, le, America ple, Canada ple, Radom le, Atlanta, Siena za. Mille Coclovivia ple Alberia Comuna Atlanta. Azalo. Now. Hey, novinye, afika imiecho. Oga miecho ketashigame. Nuka imie vawole asiame. Mie vai ple, koklovivi ple, agbeli. Nuka imie numa woge. Mie si oa, Evebeto wa katale, Chechiame, le, America le, Canada le, Radom le, Atlanta, Siena za. Mille Coclovivia ple Alberia Comuna Atlanta. Azalo. So for Cyrus, one of the things, we don't know if you noticed, but then there was a big word in this script that we just did that doesn't sound anything like it looks. Who can say what that one is? Chechiame. Ehiame. Good. Now, can you say why it doesn't sound like it looks? That, the X, it says XE, and you say, what sound is that? X. What sound is it making? The H sound. The H sound. And why is that, Isaac? Because X has the sound of H in Ewe. Very good. So as you can see, ladies and gentlemen, these are some of the nuances we're learning with our language. Just like our dialect, Ewe, we spell ourselves, our part of our name, capital E, W-E, but we don't say Ewe. If you really understand everything, you say Ewe. So these are some of the things we're learning in our language. For Cyrus? Yeah, abale nyentom yekwe CEANA pesuku ya mile nusrom mile nufiam nya pesuku view abale Dr Dogbey United Nations ebe nemile mia pe gbe fiam mia pe review mia pe view egba kuge ta anya be mile egbeji mile America mile apo kake mia pe gbe ajimia no do na mia pe view elemabe the viewer was English top ha kake enya be was Srɔ Eʋegbe. In the nation, what I'm saying is that I'm just reiterating what Dr. Wanyo already said about the United Nations projection that by the year 2070, 2040, some languages are going to go extinct or do not exist again, 70%. So we need to teach our language to our children. And CEANA has thought it wise to put in place this class. So
we need you to avail your children of the opportunity to learn our language so that our language will not be part of that group. It's a good thing to do. So let's do it, for ourselves. Let's do it for our language. Let's do it for our culture. So in the coming year, you're going to be seeing more and more of us. There's not going to be a break again like we had. And we want to be able to keep this going so that our children become proficient in our language. Thank you, and happy CEANA. Azalo. Azase. Okay, so as you've seen, there was a great display, and the expectations, I believe, were met. This is a class that started not too long ago, but you can just cast your mind back to what you just seen. Look at the way that they pronounce the words beautifully. Look at the tonation. Look at everything. So we leave it to you. You make the decision. Come and join us. Va gede mia dome. Akpe. Meva mia strong. Va mia strong. Eʋegbe. Va miva. Akpe. I don't go every 2 weeks in a month. And that's by the choice of the people who come to study. And we will post this online again, and anyone can join us. And in addition, we are looking for tutors as well, so teachers. So if you feel you can help, try and contact any of us here. Auntie Mary, Uncle Cyrus, Auntie Vero, myself, or you can contact any of the students, and you are more than welcome to join us. Yo, Akbe. Miaga Dogo. Miaga Dogo. Adogo. See you later, alligators. Bye. Bye. Yo akpe nami abala miekpo na mionto miekpo ale amo oten eglo anyagede levegbe me alebe amemawo nyame yo ke monye vegbe jingu eton megbe vayi hafi oten wo ngimo alebe mionto miese ale ofe nguƒo alo accento ta miekpo be nuya ehia elabe miekpo be oji be yo sro gbe ta mionto miekpo yo akpe Dana mi kple Dr Dogbey Mariku ele miagbo akpe Medical doc. Wengi ba now na wo lista ejimbe na wo lista. Ne ebe teacher so open lista. Esama. Medical esama. Enye esama. Am I on mute? No, I don't think so. Yo, Mariku Dr Dogbey ke Mariku aglo nyada na mia lekena pocho ngia ngu wona onwe. Ele on mute, I think. Mute. There we go. Mie Jagbagba. Domanya wana mia wele doji. Ewo nkube yimi le revia o le koshira de ka Afetɔ mokola ina le tire ka Afetɔ moko. Yeko o temu le
enya deka evaro glom no ya fiami bena ajo ba fi kemia maro mi le na ho ba ajo mi nga adidira nyiba ba mi atemale no Nufialawo kple amasiama ike jibe ya so ho gba wali ni mata ma glo bena mi gbona mi anio mage de ha dem ba mayuke ano Nufialawo klomala de gbagboglo e kemia glo ba the spoken side ple amayoke ano klom le egba khakhle ple ngolo pakpajia makare bana mi blend alo mi ko anu vayo afofua wa ga zore ngocho e won kube mi tem chuafo na nu ya lebe mi wonu de ka evero ko Nufialawo tem epike enyaya nanye be mieza koshira ve alo mi le godon le koshira ve ye le tie tomama gboko Nufialawo la le kana no so ava noji koshida sia koshida makali be kaka para kana ayi ava ye Nufialawo aten anote agbo gba pewoto pelewo jilawo plamado le Ghana fia ple la blochia sia go ha donona mi miawele do nanye be Nufialawo nto ha nu yo huma video na o shi bo ya huma no practice ma ha aganya kponto miawele doji mawi na ida mi nyate fo na mi ho mi afa video a ega aforo pa fia gami chole ke mi alle Nufialawo yene me ga dogo Nufialawo nto ha lo ma shame ke mi dogo ha le ke mi nabe egba na do bo kaba bo wa mire o ma ha mi oge ta mi apo Nufialawo ke enya apo no maleta Cynthia maleta mi zanga ala ba ye no proficiency afiam ple to bo mi ke ta mi wa language acquisition ha like wo sona gba ganada mama mi ke ta mi sonu ma ye ma fada ngula mi asi mi awo dola asima asima be CEANA sukua nalike akpena mi Apprende. Apprende. Miracle, ya fiami, not fiami, what's it? Show me. I know show and teach is different. Now, show. I want to see how I think about my Ewe. You were going to not show us, but you were going to show us the names of your teachers, the ones that didn't come up, your lectures. Exactly. Okwe fiami of ode wa fia Ajela spinaja. Badaku. Aja. Maja. Yeah. You can take me off, Doc, and let him see if he can get a space. I don't know why it's not. Mi apa Nufialaga Dr Dogbey enwi mafiama ke mi onto nkola miekpo enwo kata miekpo le amo otan Srɔ Eʋegbe amayo monye Eʋegba cham de gake otan Srɔ Eʋegbe ta mi da pene Dr Emmanuel Dogbey be o kple oto Ewe Department akata le University of Education Winneba odu be ne yo kpede CEANA alebe ne miape gbe amaga abu ta Dr Dogbey merekune le ready ko le claro ko la merekuna namanya alebe mia bas lara ma shum le mia gbo. Okay. Mia adolotera fuma gbo. Yo. Anya ike maglo acho lek mama fia Nufialawo kata o fono no matatao
Gake display ma bavam le mia gbɔ. Me bavam le mia gbɔ. Emegbe mi asitrɔ ge ŋu ne mi ga do go be wòava. Enya ma gblɔ nye bena míaƒe gbe abe leke megbe mi gɔmedzedze tso gɔmedzedzea ne mena egbe enye gbe aɖe yi ke nye phonemic language yi ke leke míeyɔna nyawoe ŋɔŋlɔdzesiwo hã ne ma ŋkɔ ma koe gale wo si le kpɔɖeŋu me ne mi be a le ko dze le nya me kɔ nenema ko dze le gbeɖiɖi hanui ma kɔ kpɔɖeŋua agblɔ be ne mi kɔ English gbea míeyɔ leta ŋkɔli ne alo ŋɔŋlɔdzesia ƒe ŋkɔli le vovo tso eƒe yɔyɔ nɔnɔme ŋu le kpɔɖeŋu me míayɔ ŋɔŋlɔdzesia ɖe be k gake k ma eƒe yɔyɔ ma eŋkɔ ŋutɔ nye ke eɖe nye dze le English gbe me gake dze le eyɔyɔ mea zi geɖe mi va yɔna ye ɖe eteƒe ye zi geɖe la míeyɔna A B C D le eƒe gbe mea A B ma yi koe ganye ŋkɔ le nyayɔyɔ me ta gbeɖiɖi egbea ŋutɔ nye phonemic language ta eƒe ŋɔŋlɔdzesia kple eyɔyɔ wo katã wole ɖeka nenye be míekɔ gbe abe míasrɔ̃a míegbɔna nyahawo srɔ̃ ge nyahawo woyɔ le English me be word class alebe le word class mama míegbɔna ŋkɔnya kple eƒe hawo fia ge dɔwɔnya alo wɔna fianya hã kple eƒe nyawo fia ge eƒe hawo fia ge míegbɔna ŋkɔnya ɖɔnya wo fia ge ne megagɔmedze ge míegbɔna noun classes alo nouns fia ge yi ke míagblɔ be nye ŋkɔnyawo míegagbɔna dɔwɔnyawo alo verbs fia ge míegagbɔna adjectives alo ŋkɔnya ɖɔnyawo fia ge míegbɔna adverbs alo dɔwɔnya ɖɔnyawo hã fia ge kple bubuawo ne míefia wo nema míegbɔna matching pairs wɔ ge tso le yake enyamewo do kae etua ʋegbe aɖo míegbɔna fia ge nusrɔ̃lawo be ne míewɔm ko la hafi míegatsɔ nuƒotɔ kpe ɖe ŋu kɔ le ame ɖeka ƒe nyagbɔgblɔ ɖe ma ate ŋu akpɔ be ne me eme be kofi va míakpɔ be ŋkɔe nye ka ye wɔna fianya alo dɔwɔnya nye ka akpe míayi ɖe dometsotso vi aɖe alo míaɖɔ alɔ te se dɔkta wɔnyo ate age ɖe me faa yo akpe Dr Emmanuel Dogbey akpe no ta bala oglo na music da kai me da kukula ta yema agona obe chichi ahụ ofe na alo manya leke okay mi obe Nufialaga le mi adomata English yevo oglo na obe owe can no play mix miracle like oglo na kama da Eʋegbe me like ife nwide ife nonome alo nka analogy le analogous one le Eʋegbe me nye like Dr Dogbey he didn't hear okay yo ke mi egbona pie miracle mi po mi e havia ike egbona yo pe egbona pie
Ago. CEANA. Apoia mo for CEANA convention ava dovohi. Edom kwajiba apoia mo for CEANA convention ava jile Colorado, Denver. Le jimu anya pa nkakabla vavo shekia. Vada sina jimu a shekia pa nkaka Eʋegbe. Le pakpeve plebla vavo neyama. Wanakata aijile Crown Plaza Hotel, Denver Airport. Eikamia pola 15500 East 40th Avenue, Denver, Colorado 80239. Apoia moto anonoga butu. Ka registration alonu konglong na apoia mo for CEANA convention ayi ale. Na hocho po wi nyi ha ye. A guy can na registration anya $214. Kana hocho po over that sina po wi andremoa. A guy can na registration anya $135. Kana hwaba pa tonva that sina afa sekimoa. Registration fee akunya $90. The view ka hopo na hadi divanyigba. A gada ka mali na over registration. Kama droje pa alo hotel lila sibobwe de jike a night alo azanda kaba anyichichia ikunya $145. But anyana na nyebane hega yokata for the breakfast anunchi ele yauda kula afida gbe haka dina tohia de anoji for the anyana na le momida gbe anya grand banquet with 4-course dinner alo a fiobonu dudu agbaneso kele kosida gbe anya akpada solima tohia de le khama voma gbe agajiji no kula nududu agayiji jijotodro amanu ayiji le afima ona minya ba miamadu mi glomba ke afi yo ka jaga yo ledi lake yo oga afi avata pe ka ngwaji imle machibo manna mianye ba hotel shuttle anno dumieke 30 minutes de shada akomi cho afi yo ka miele na namaki oga tromi agwe o
Oh, mito, me segoma ba, me ama gedo me bloblomba, you pa home, and no far more kenya refrigerator, papla, mika kuna ko heating dudu kenya microwave, man on a hodomo, yata puada kamela kama poya moe, a hode shade kana gadama, the CEANA Convention 2024 toya, refrigerator, papla microwave, and no ho katame. Kadon kwaji haba miak plomi, actually a toko ko, la mujaka chadipa yokata le Denver, miak plomi at the tefamawe. CEANA Denver 2024. Ma volo na yena no makokobu boda. I think one would calculate me le 2024 at Ewe Association of Colorado.org. Allo CEANAonline.org. Nagabi a register ha. Jakwana Pokana Cornelius le plus 303 332 9788. Allo Francis le plus 303 875 9255. Allo Divine, the plus 720-629-5812. Denver 2024. Apoya Matoa. Anonoga butu. Ago. CEANA. Apoya mopa CEANA Conventional. Ava dovohi. Hedon kwajiba apoya mopa CEANA Conventional. Avaji le Colorado, Denver. Le jingu anyapa nkakabla vavo shekia. Vada sina jingu shekia pa nkaka Eʋegbe. Le pakpeve klebla vavo neyama. Wanakata aiji le Crown Plaza Hotel, Denver Airport. Eikamia pola 15500 East 40th Avenue, Denver, Colorado 80239. Apoya mato anonoga butu. Ka registration alonu konglong na pa yama pa CEANA Conventional ayi ale na hocho po wi nyi ha ye a guy kana na registration anya $214 kana hocho po over that sina po wi andremo a guy kana na registration anya $135 kana hwaba pa tonva that sina afa sekemo registration fee akunya $90 the view ka hopo na hadi Eʋenyigba a gada ka mali na over registration kama droje pa alo hotel elila sibobwe daji ke night alo azanda kaba anyichichia ikunya $145 for anyana na nyebana haga yokata for the breakfast anunchi le yaudakla afida haka dina tohia de anoji for the anyana na le mamida be anya grand banquet with 4-course dinner alo a fioponu dudu agbaneso kele kosida gbe anya akpada solima tohia de le khama voma gbe agajiji no kula nududu agayiji jijododra amanu ayiji le afima ona minya ba mi amadu mi glomba ke afi yo ka jaga yo ledi lake yo oga afi avata pe ka ngwaji le majibo manna mianya ba hotel shuttle anno dumie ke 30 minutes de shanga akomi to afi yo ka miele na maki oda trophy akwe oh bito se como ba ya ba to mi glomba yo ba homa fa we ke refrigerator mi ka kuna ko microwave no na photo yata pale akpe na mi nye trouble yo ke ada kuku ame pepe ikenye miape Nufialaga Dr Dogbey ele kia ke mana wapong nami vie afimia ako wona okosede afima akpe Dr Onyo nyawele doji o bale kema gbo mi gbona mi afo bo kple to kata ko adema mi enu wongo ha ho dokumianga gbo na mi kata mi gbona lo programe mi woni mi we de kai nanu gere pom le mi kata mi de fiamfia ye mai na do bloga na mi ato be lek mi hon fefia na zo wanyanwe ke mi kata mi akpo jijolenu
mia doge abe mia supervisor kple monitor wona megblala elabe miawo mi le Eʋegbe me kple Eʋegbeviawo xoxo ta do hi mia va no ŋu ƒom wɔnɔ tsɔtsɔm akpa imele ŋkɔ ŋufiafia ŋua nuƒolawo katã wo gbɔ dzi ɖe nu wo nyawo yɔm ɖeka numanyi naneke eke alo hi mekpɔ bena edzi ame ɖe gbakpe mi gɔ hã nye nuƒo gatsɔtsɔm akpa edze ma gagbɔ dzi ɖe nu ta nufialawo hã megblɔ ge be woagbɔ dzi ɖe nuƒonu ye nya ɖeka enyawo yɔyɔ hã woagbɔ dzi ɖe ŋu va se ke me gbeɖiɖia yɔyɔ nɔnɔma ɖo nusrɔ̃la gbɔ be eƒe aɖe nate ŋu atrɔ ɖe nya aɖe dzi wòayɔ ɖeka eve míanɔ wɔna ma kɔa wolege slide ake me be mafia mia meɖo ge ne mi le WhatsApp ɖo hi ne mɔ ɖe anɔ dzi mialo ɖe YouTube a ke miekpɔ nufialawo ƒe nɔnɔmetatawo do ŋgɔ hafi wɔntɔ nava ge ɖe nuya dzi ta miedze geɖe ɖo ge le WhatsApp platform kple mianiwo yɔyɔ me akpe na mi miawoe le dɔ dzi miawoe le Eʋe dukɔ lém ɖe te kple Eʋegbea nyim be woatsi akpe na mi. Doctor, because we know it's as I don't talk le Ghana, you know, Lafia Plemi. So made that now. And then I'm also sure that your other, other partners, they also know what you're doing right now. So kind of in spirit, I know they are with you that, you still haven't slept and you're doing this. So yeah, we can't wait to see them. Really thank them. Alors, mieux mia chomo koko ya adakpena for hope. Le Amasiama, le University of Education Winneba, le Wontoha. Afi miadakpena for David Abusa, ike enami eka dodoa cho CEANA CEANA University of Education Winneba. Ta pena for David Abusa be yemi pong tama de vaye be lekemia wo cho Eʋegbe nuya onwa na gba magabu albe yobo ke na mia akwera be mia doshi de mia go na ta ape albe oblona be obe vivi mevona la galago mo ta ke egbato ha afia mi ko bi ko courses sem do ma abala mi ko na CEANA gbona tamere kuku mi register alo mi nko albe na mi akata mi radogo Malta akpe na mi be mi dore mi anchi ndo ya afien ya alo ndia te pere shara mi la tama ona yero mi akata akpe okay, I know you me akpa ma class akpa ma me va mi aba Srɔƒe there. So we are not me a story like somebody like me. If I didn't know a little bit, I would have. Ago. CEANA. Afoya mapa CEANA conventional ava dovohi. Edom kwajiba afoya mapa CEANA conventional avajile Colorado, Denver. Le jimu anyepa nkakabla vavo shekia. Vada sina jimu shekia pa nkaka Eʋegbe. Le pakpeve klebla vavo neyama. Wanakata aijile Crown Plaza Hotel, Denver Airport. Eikamia pola 15500 East 40th Avenue, Denver, Colorado 80239. Afoya mato anon
noga butu. Ka registration alo no konglong na pa ya mapa CEANA convention na ayi ale. Na hocho po wi nyi ha ye a guy kana ha na registration na $214. Kana hocho po over that sina po wi andremo a guy kana ha na registration na $135. Kana hwaba pa tonva that sina a fa seke mo registration fee akunya $90. The view ka hopo na ha di Eʋenyigba a gada ka mali na over registration. Kama droje pa alo hotel lila sibobu ji ke a night alo azanda kava anyichichia ikunya $145. But anyana na nyebana haga yokata for the breakfast anunchi le yauda kula afida behaka dina tohia de anoji for the anyana na le mamida be anya grand banquet with 4-course dinner alo a fiobonu dudu agbaneso kele kosida be anya akpada solima tohia de le khama voma be agajiji no kula nududu aga yiji jijododro amanu ayiji le afima ona minya ba miamadu mi glomba ke afi yo ka jaga yo ledi lake yo oga afi avata pa ka ngwaji le majibo manna mianya ba hotel shuttle anno dumieke 30 minutes de shada akomi cho afi yo ka miele na maki oga tromi agwe oh mito mi se goma ba miama gedo mi glomba yo pa homa anu famo ikinya refrigerator pakla ngika kuna ko hitin dudu kinya microwave mano na hodomo nyata kwada kamela kama mapoya mowi a hode shade kana gadama le CEANA convention 2024 toya refrigerator paklo microwave anno ho katame kedo kwaji haba mia plomi achale atokoko na mujaka chadi pa yokata le Denver mia plomi atete fomawe CEANA Denver 2024 ma volo na hiena no makokobu bwada atimwa woda kaklimi le 2024 at Ewe Association of Colorado.org alo CEANAonline.org nagabi a register ha jakwana fokana Cornelius la plus 303 332 9788 alo Francis la plus 303 875 9255 alo Divine the plus 720 629 5812 Denver 2024 apoya matoa anonoga butu